palabas. Napan ni Pedrita iti balay ni Doña Agosta, tapno amuan na ti kasasaad ni Lolita. Namuan na nga da surat ni Edita. Impabasa ni Lolita kini Pedrita tinasawa surat. Ket dita, naamuan ni Pedrita ani Edita tinangala kini Gringo. Ibagbaga ni Edita iti surat, analabit asanto na makita pa ni Lolita ti ubing. Gaputay sunton ti mabangunan na nga ina. Nalabingitan ni Lolita iti dayta, ket napukaw ti gaganay gayan na. Di na pala naiwak si tila dingit na, idi pinasuko ni Don Esteban, tapno agsublin iti Villa. Nadlaw ti Don, ti panagluslusyaw ni Lolita, ket impan na iti dispensary. Itagagayem, denggan nyo tituloy iti nobela tayo, Ana Pauluan. El Oro con Sangre! Pantayan ni Sika ni Lolita. Wan, senyor. Amo ni siya. Agladladingit ni Lolita. Malagip na nga tatagay jay karaho na singin. Orayin ton kano. Saan to na maako ni Siak Dagijay? Nga masapol na makita ni Siak Dagijay. Katalain ni Siak jay mapati kinapaknang. Senyor, at baka di pa ipapananta? Si, mapantay jay Rancho Benito. Ay, kunak no, saan kayon arumwar? Tayo sarak kon iti kwadra da istalyon kan brutos. Mapantay jay Rancho Benito. Ato ti baga kadagiti agay aywan kadagiti vakay jay. Sayang dagijay napis ti abaka, senyor. Inananuyong aroden? Kapilitan ana parte dagijay saan ana tayo, senyor. Adumuti nagala iti karnida, kat inurnong ko ti bayad da. Binayadan da? Uwan, senyor. Ng minus presyo langan. Sana kas iti kanginawan o balor ti magatang iti pagpartyan. No. Isobli ni Sika dagiti imbayad dagiti nagala iti karni. Ginapis tinavaka. Nagasat dagiti nagsida iti karni dagijay. Tadi nagsakit ti tiyanda. Ala, isoblim dagiti kwartada. Saanin na masapol abayadan tapay? Sige, senyor. Ibilin ko ta umay danto matlaalaan dagiti kwartada. Si, saan nakasta ti kinagamrod ni Siak iti kwarta, Osep? Isublim ti kwarta dagiti nagsida iti karne. Diyan dagiti talabantido. At daday di masakupan ti Hacienda Gabriel. Nagaduda, senyor. Nagkutadan iti asidag tiwaig iti Hacienda Gabriel. Uray na bakuda na simrak da pailaan. No pwede. Papanawan tayo tagita na bandido. Ang armado da, senyor. Porque, Benito, uray armado da. Saan na dahi tati makalapet, iti pa nang papanaw tayo kadakwada. Senyor. Talaga na nagaduda. Mano tinabilang mo, Benito? Kwa? Jakon na iraman a binilang dagiti naud-uday. Ngam nakabilang iti 20 a nagkabalyaw. Tanda ni 30 damin. Mapatapatan ni Siak, Benito. 30 dagiti bandido na naggapo di tayan tiwaik. Kasanon no saan tayo ang mapapanaw ida, senyor? Paanok ni Siak kadagiti pan nakapagitilintag? Ha? Bandido dagijay, Benito. Saan da na maikaring na makipulapol dito'y rancho? Ay, nakabutbuteng dapay kit dia, senyor. Mga no ibusen dapay dagiti baka dito yan. Posible deta. Ala, awandan, Benito. Agsublita ni tayan da Osep. Wen, senyor. Kaya guli ba kayo, tadanggan nyo tayo baga ni senyor.
Ado ti kayat ni senyor nga ramidin tayo. Isu nga agulimak tayo, tapno mawatan tayo ti bagana. Ala senyor, abalin yung ti agsarita. Gracias, Josep. Kaya't ni siya, napapanawin nyo dagijay bandido na nagkutay ti asidag ti waig na sakop pa lang ti Hacienda Gabriel. Ha? Ada nagkuta bandido itayan ti waig dita abagatan, senyor. Si, Ayo. aduta, armado namin. Ha? Ay. Mabuteng kayo. Senyor, armado da gijay kanaturad da. Oray asino da. Oray kasano ti kado ti armas ni Suda. Kaya't ko na mapapanaw da dito yung Hacienda. Senyor. Idaulwan ni Sika, Josep. Sika ti Pangulo dagiti agay-aywan iti vaka dito yung rancho. Ngarod, ni Sika ti umasideg kadagijay na bandido. Ay, nalawagan ti saritaan. Ha? Wala po? Sika ti mangidaulo kadagiti agrunda iti abagatan, Luciano. Nimot pulo nyo di taamyanan. Wala po. Ay, da kayo nga agtutubo tinapilak nga agrunda. Kas kada kayo, ti pag-aayat nga alukoyan dagiti bandido nga agbalin akadwada. Naibagak matin kada kayo ti aramidin nyo. Wala po? Naibagak mat kada kayo na. Amok ti ugali. Puno prinsipyo dagiti kadwan na bandido. No, saan kayo anakarit? Kano umayon kayo kadagiti kayat da? Ay, saan da kayo basta dangran? Saan nga amin amakon ko na bandido? Kat agpatay latan iti pada na atao. Adamot dagiti violente. Adamot latan dagiti nasayati panagpuspuso da. Kat iso da ti mangbalanse kadagiti kakadwada. Kunakon, sayatan nyo ti makisarita. Yan pamuyo ti bagiyo. Kat iti kasta nga aramidin nyo, masigurado. Sanda kayo nga anwan. Nagadupay lagat a pasikot-sikot yu ay Josep. Kasanon no patay na dagiti binaon yu a makisarita kadakwada? Ay, Benito. Na. Saan nga amin ama ko na bandido, kat kriminal, ay apo ka. Kasta ti panagkunayaw. Ngem saan yu a panunot ti panunot da. Agibasitan sama ti kapanunotak, Benito. Ay, sa nagaputalakay kayo nga dayo, katusto amin nga ramid yu, ama. Naglawag abidot dayjay. Impasubo yung dagiti agtutubo. Ay, amuda ti araramidin da. Narwa man da Luciano iti kabakiran. Amudan ti sumsumpukan da, no adaman pagrisguan da. Ay, awan, maditi kasta. Ang mga nuaglamay kit di taramidan tayo nintong bigat. Ang kalauna yan na, Benito. Nenenenay. Makaungat kan samot na, Josep. Ay, talaga makaungot ako na. Tingpan patula ko. Ngam tapnoan mo. Itay pa'y akayat ka apapanawon dito yung rancho. Uy! Nagturay ka na, Josep. Sana gaputas si Kati kalakayan ditoy. Kat naturay ka unayan. Saan asikati amo ditoy? Saan dito iti teritoryo, Benito? Iswa pumanaw kan. Ijay lang vilya ti bagay mo apagpalastugan. Sakti katalag ni Senyor Esteban. Ay, agpada talang Benito. Iswa, di ka makibiyang ditoy, Benito. Ibagbagak ti pagsayatan yo, ama Josep. Amok akitaan ti pagsayatan dito rancho, Benito. Ha! Di ka ginlalaing. Tano trabaho ti pagibasaran. Agturong kapay lang. Agaw-awi dahon. Awatam. Kadwa, aduda. Lalaki kan babae ti matanawagan tayo dita baba. Kaadwan ti babae. Nakapantalon iti patig ti kaadwan kadakwada.
Saan tayo nga mo Hala, umay kayo. Agpakita tayo kadakwada. Sige. Di kay agtig na itinamnamahan nyo pagkatapan na itimati ka na tayo. Hala, tayo. Ya! Partakan pa'y brutos! Surutan tadagijagin lalay nga binaw nila kay Josep. Ya! Ya! Isarsarak dalati karagkadda. Iso akamatan tayo da. Tay bagak nga agsublidan itinagapuan da. Delikado! Ya! Ya! Nasayat at tao ti amo mi. Nga akin ko ti dahito arancho. Matulungan na kayo no ibagayo laki ti kayat yo. Masigurado? Asino ka mangibagbagay tikas na, ha? Siyak ti maysa para aywan ni Don Esteban Gabriel. Dito yung nalawaran tiyo na. Mamati kayo kani kakadwa. Tapno mamati kayo. Sumurot kayo ititurod niya yan ti panakaamami dito rancho. Asino ti bagbagam apan nakamayo, ha? Ni Ama Josep. Tapnan mo yun. Awan ita, dagiti opisyal ni. No kasta, sana ta kayo ti masurot. Sana, dapag na dagiti opisyal ni. Ket, amam, nasino da? Sino da? Di ka basta agsasaw, naisuda ti makasama yun. Tamangan no paltugan da kayo at dagos. Anya? Noon da. Adon, ti pinatay da. Tanakigup-gubat dapay kadagiti singkit ahapon, idi gubat. Anya? Bunbunsag yun. Mabutang kayan sa lagayam. Ading, makigay-gayam kami kadagay. Asus! Awan ti gay-gayam ita. Nadiagam mo ti tao. Pumalagan. Tamangan namasang putanda kayo dagiti opisyal ni. Ading? Ibagaklangan ti mabalin ni baganto dagiti opisyal ni. No ti gagarayo. Kat papanawon da kami dito eh. Gaputas sakop ti rancho. Ti bagbagam nga mo yo. Nagkamali kayo. Anya? Awan ti masnop nga kindagay ti amin apaset ti kabakiran. No asino ti agdapat iti may sa lugar. Daganan ti nagdapatan na. Gaputan nagdapat kami dito eh. Dagami nga rodon to'y nagdapatan mi. Kukuamin da ito'y alugar. Kasta ti bagada. Winapong? Asino ti nakasari tayo? Lakyan da Japong. Kaedad ko nga ta. Wino, inauna ngam siya. Kamaliak nga ron iti pata-pata. Pinapanaw da kami adago sapaw. Masangputan da kami kano dagiti opisyalis da. Delikado kami. Kasta? Tuso da gijay apong. So saan tayo basta mapapanaw ida? Ay, apo, dakla problema tayo dagi dyan, no kasta. Apong, rumbang amamuan ni Don Esteban. Amunan. Tirigat na apong. Ang mga no agagabda ka dagiti taragan tayo baka. Ay, daytan ti di aramidin ta. Armado da apong. Awan gaway tayo, no talaga akalukwan ti aramidin da dito rancho. Ay. Nabilag termas da. Sigo ni jay lakyan. Nakigubat da kano iti hapon da gijing opisyal da. Opisyal? Uwi na pong. Opisyal ti awag da ka dagiti panguluan da. No kasta nga ron. Posible a soldado idi. Dagiti ibagbagada ng opisyal. Amok pa yan nga pong. Wan. Nalabit adagi di opisyal da nga ibagbagada kat dagiti kamang ti armada ti pagilian na nakigubgubat.
Ang sana na ipayan iti pamadayaw. Gaputa nagtalinadan iti kabambantayan. Apong, dagiti ka di ibagbagayo ahok balahap idi? Nalabit akasta. Ay masapol na pagsaritaan tayo dito kada Senyor Esteban. Amun tayo, nganya ti maibaga na iti dito problema. Armado, kunayo? Huwag, Senyor. Aduda, senyor. Aduda pa sa Senyor. Si, nakita min kini Benito Dagichay. No kasta, napan kayo na mismo, iti kota Dagichay na armado? Napandalo siyano, Senyor. Isuda ti binaon ko na kay sarita kadiakwada. Ket, nagasat data, saan da pinatay ida, senyor? Talaga na nagasat da, Benito. Ngam no si ka nga tatinapan. Amangan, no di da ka pa'y pinagsarita, napasagan ni Sika. Ha? Saan na linalastog ti ipakat iti amin na problema, Benito? Kat, kanya ti banag ti papanyo ijay. Awan na saya ata binanag na, senyor. Pinalaagan da kami kiti Okay? Anya ti imbagada? No ti ka no panggap mi anapan ijay. Kat ipagamit ti papano da. Papaay kami lang, senyor. Kaputa dagadan di nagdapatan da. Kasta ti imbaga ni Isoda? Ha! Saan na siyak ti kalabanan da? Papanawan ni siyak Dagichay na bandido. Paanop ni siyak kadagiti pan nakapagitilindag? Mapapanaw nga ta ni Don Esteban dagiti nagdapat a bandido iti masakupan ti asyenda. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!